Hello, moi la family members khan. Etia notun video te welcome kuri ase. Etia moi kun lore buhi ase, apni khan bi dikhi ase. Lambu Naga lore buhi na, moi jun ena video loi ase. Aji first time video banai ase, kotha bi mistake hobo pare, hoile bi age maaf mangi ase. To Lambu Naga moi jun ene bhat chat khai na, etia to video ke time phelao koina, to moi taike bi olop huda hudi kuribo. Sob manu bishi bhag jane, hoile kunba jana khan bi thakibo, to moi taike huda hudi kuri thakibo. To Lambu, first te apni la busti aro apni la naam etu khan thank you ekbar koi de. Hello guys, brother laga channel te. Tai gana bi kuri de, apni khan bi sai na thakibo kunba manu to, aro notun manu to aji pra sabole ase, jani ase. To tai gana khan bi kurina thali na ase, hoile bi enia interview khan short enia moi jun olop time spend kurina enia video te aha to aji first time dikhi ase. To moi bi bishi khushi pa ase, tai la channel te moi bi enia face dikhabole para to. Moi jun tai koa nishina olop din, olop time phelai na bohi thakise. Bhat sat bi khai na enia bohi thaki na etia olop video te ahibo koina tai bi to channel create kurina ase. Tai bi banabole mon ase. Hoile bi subscribers eman na utha karne enia thaka to olop help manga nishina, olop promote kuri dia nishina, ena ekjon ekjon ke ena modot kura nishina moi jun ena bohibo koina bohi ase. To first of all, moi la naam to Apai ase, Longwa Busti laga. To etu ase first. Acha, thank you. Tai la naam khan bi sob koi dise. Aro Lambu, apni ke hudibole mon hoile na, apni first video YouTube shuru kura aro Facebook ena shuru kura to kun ke sai na aro apni nijo hi kuribole mon hoi na manu ke sai na kura na, etu ekbar koi dibo. Hoi, bishi bhal ase. Moi Facebook aro YouTube shuru kura tu hoise koile tu, moi WhatsApp status khan te eni, hoi, shuru kura tu moi 2022 ena te para shuru hoise. Aro 2020 ena te, 19, 20 ena te WhatsApp status khan te funny khan banai na short short khan upload kuri thake. WhatsApp status te bishi viral hoi thakise. To etu khan dikhi na manu para apni bi YouTube channel tu khulibi. Aro manu nishina apni bi age jabole pare. Etu karne apni talent tu try kuri sabi na. Ena hoina manu ena sob manu koi ase. Manu ke ena sai thaki na etu para inspire hua ase koina tu nai. Hoile bi moi nijor para ene manu khan bi koi ene olop video khan edit kurina YouTube channel bi create kuribi ena na. To Facebook tu moi expect kuri thaka nai Facebook khan khulibo koina to, hoile bi main to moi YouTube channel jana bi najane ene khuli dina tate funny videos khan upload kuri thakise. 2022 para shuru hua ase. To etu piche te olop sal hua piche te aro etu to channel to 10K ena pongja piche te, 10K subscribers pongja piche te na, ena hack kuri loise. Etu piche te aro notun shuru hoise. Moi to olop man para give up kura nai, bishi mon dukh bi thakise. Aro chari dibo ena bhabna bi thakise. Kile koile to YouTubers khan para jane, aro bana khan para jane ki ekta follower, ekta subscriber pabole kiman tan ase na. To ek din te ketiaba to ekta bi napai de. Ena la, ena time para mehnat kurina 10,000 subscribers complete hua piche te etu hack hoi ja piche te bishi mon bikhai na, ei, na banai jabo, ena bhabna kuri thakise. Hoile manu khan bi, ei, etu temptation khan log bhal ase, to apni bi aro continue kuribi, give up na kuribi, ena koa para notun banai na YouTube channel shuru kura. Etia toh Isor morom para subscribers etia 80K hobole ase. Aro Facebook chola toh hoise koile toh Facebook bi ena YouTube logote eke logote cholai jai na, etu page khan banai na, etu cholai na shuru hua toh tate funny videos khan, short khan, reels khan bishi upload kuri thake, toh tate para he views bishi pai thaka para, yate para he moi Facebook bi ena cholai ase. Aro YouTube bi ena cholai ase. Aro Insta te, YouTube te, Facebook pura te same naam na, Lambu Naga koina etu para he cholai ase. Acha, aro hudibo. Moikhan eni YouTube khulise koile, etu YouTube te ekbar moi ke support kuri dibi na, nohole ki ki koina moikhan link khan pataise koile toh ekdam kama nishina na, 1K pongjise koile, nohole olop 1000, 2000 ena subscriber ena uthise koile toh ekdam kama nishina aro ekdam ki kobo, dhun hua nishina manu ena bhabna kurina, down kuribole manu ena bhabna kurina. To YouTube la journey toh kina tough ase aro kina mehnat kuri aro kiman dukh pai, etu apni mohan pra toh apni khan he bishi age ase. To etia toh mohan toh shuru bi kura nai na, kuribole kuri ase. To apni bi enia la tan howa la part, enia iman tak hard work kurile aro ekta comments ahile nohoile ba ekta like ahile mohan enia khushi pai aro etu uthibole enia dukh pai kola etu tahan ke olop koi diyo. Hoi, bishi bhal question ase. Moi koi dibo etu toh. Koa nishina YouTube la, hoi, sob career nijor la kam, ene alak hajira kurina posna ulai na bera, nohoile bi school ja, nohoile bi media te kam kura, kheti te kam, etu same ase. Nijor kam karne bhabna kurina, sacrifice kurina kuri ase. Mora bi moribo etu karne na, ki ase? Nijor la kam ase, tate bad comment bi pabo pare, nohoile comment he chari kena face to face log pai na mara bi maribole chance bi thakibo pare, thana te bi ghusibo pare, kotha kotha. Example, ena time te, ena bi, ena hoise koile bi eku nohoi. Nijor la kam ase, etia toh mohan la nijor la kam ase koina consider kore, aro ena sacrifice kurina kam kuri ase. To tate manu khan bhabna kore ki video banabo, poisa ahibo, etu ase naki koina. Bishi tan ase. Mohan specially short video te na, short video te ne 7, 8 lakhs, million views pahunchile bi mohan 2, 3 dollar enai pai de. To manu bhabna kore kiman pai ase na, kiman aram pra kam kuri ase na. Etu success kurise koile to eni YouTube te, enia YouTube nohoile Facebook te, enia social media te, enia content creators khan successful hoise koile to, Isor morom pra enia success hobo parise koile to bishi bhal dikhi ase age ja khan to. Hoile mohan to etia to dukh time ase, aro mehnat kuri ase, aro bishi dukh ase, aro media la journey bi ekta dukh ekta ase. Nijor olop content bhal anibo lage, entertain kuribole bhabna alag alag notun sapha dimag te ahibo lage. Aro manu para nabana cheez banai dekhai dibo lage. Aro YouTube te lamba video banai ase koile bi etu la bi aro manu para nadekha jaga ekdum bhal para etu dekhai dibo lage. Ena la. To etu karne bishi mehnat kura para mon dukh hoina aro kina nijor la life career toh kina jabo na koina nijor la kam karne hoina bishi mehnat kurina etu kam kuri ase. Aro etu karne mohan ke subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi. Etu toh mohan la uniform nishina hoi jaise. Kile koile toh ekta subscriber nohoile bi ekta like aro full video sai dia, etu bishi mohan karne etu dangor kotha ase. To ena ekta manu para sai dia para iman pai ena nohoi de, nai ena to lakhs lakhs manu views paise kurise koile etu khan takhan sob milai na he 1 toka nohoile bi 1 toka bi napahunche na, ena pai toh etu karne etu khan khetai na. So YouTube la journey bi bishi tan ase, hoile bi life toh enjoy ase koina etu koi di ase. Tai sob koi dise, viewers khan bhabi thake, mohan kiman sai tahan ena kamai. Aro olop khula choro aro video kiman upload kuri ena kamai. Bhabna kuri hoile, Lambu pra apni khan ke sob koi dise. Mohan toh etia toh shuru kuribole kuri ase toh, apni khan bi buji diye. YouTube pra toh nakamai. Aro kamai hoile kiman mehnat kuri, kiman dukh pai, ena kamai. Mohan sai sabi, nijeo shanti pabole nimite Isor bisaribole tan hoi mohan ke. Aro nijeo pra sunlight te nohoile pani gira ke nabiji na khabole nimite school puri koile etu tan hoi, etu nishina ase. To Lambu pra to apni khan ke sob koi dise. Aro koa nishina, video bana toh adat nai. To aji first time banai ase, to kotha mistake hoile apni khan galti nalobi. Aro question bi moi ki bhabi etu hudi na jabo to, Lambu ke kobole mon hoto, apni la favorite YouTuber na, Nagaland te hoile bi, Konyak te hoile bi, kun ase apni koi dibo. Moi bishi sai aro jane, moi khushi pa toh bishi ase na. Hoile bi favorite toh etu ase koina ekta toh moi kobo naparibo. Hoile bi moi sai na ekdam khushi pa aro moi bi ena mane sai na tahan ke ekdam na, kima kena bi iman tak kuribo paribo ena mane ekdam tahan pra inspire hobo pa la na. Ton mehnat kura laga major te Mister Tinglem ase. Tinglem Konyak. Etu ase. Aro sob te toh sai moi. Aro sob ke bi khushi pai. Moi bi khushi pai re, Tinglem aro Semi Tuitakheru na, moi la favorite ase. Aro Lambu, apni video na, video banai na aha major te, ekdam funny pa na, apni ke funny pa dhule aro ekdam mohan ke etu tu nohole na koina sorom pa la bi thaki na manu lore sorom kha la, ena la face wala etu ki parthakya ase etu koi di. Etu ekta thakise. Etia milai na videos khan toh pura milai na etia toh 2-3 thousand videos bi hoi jaise. Etu major te enia koi dise koa toh eman thaka nai. Recently ekta moi entertainment karne bana ase. Aru hoile bi moikhan tribal jaga hoa pra bishi sensitive thake. Etu karne he moi etu ekbar toh bhat khai khatam hoa piche te aru bhat opor te bira laga etu thakise. Etu toh moi clear kuri diya mon hoa toh Facebook te bi etu chaise chaise hoile bi Facebook te bi etu la bishi remind kuri thaka khan thake de. Moi toh sai na hasi bi hasai hasi thake toh. Mane tahan ena koi thakile moi toh bhale ase. Modot ekta ase tahan la comment bi hoile bi. Mane moi etu koi dibole toh clarify kuribole mon hoa toh ki ase koile. Etu tahan koa toh comment te koi thaka toh bhat khai thaka time te birai ase etu. Moi pagla nohoi toh, bhat khai time te kile birabo. Hoile bi sudden mon YouTuber khan mon tinjon charjon thakise, mon sob pra bi loise video toh. Moi bi birai na, tahan bi birai na loise, tahan kunuba bi chapai na video loi na loise, mon tinjon charjon ena kurise. Hoile moi first upload kura karne he etu tate negative comment ahi jaise. Aro etu toh eku biya nohoile bi etu eku, ki kobo, eku manu ke against kura, ki ki manu kunba ke hurt kura, etu laga eku activities thaka nai. Khali entertainment karne bana ase etu. Aro etu toh bhat khai khatam hoa piche gahori bhat karne rakhia laga thakise. Hoile bi koina manu negative comment bishi aha pra moi bi toh, ai, tribal jaga ase. Dukh pai na kheti te jai na kha manu khan jaga ase. Manu alag jaga ase koile toh na, out of state hoile bi out of country manu khan ase koile toh ene sai na hasibo thaka lai ase. Hoile bi dukh pai na posna olai na kha la jaga hoa pra moikhan ke olop, moikhan ke mane moikhan olop sensitive thaka karne etu moikhan ke bikhai koina moi negative comment aha pra etu janai kena he moi etu toh moi remove kuri dise etu video toh. Etu he thakise. Galti hua toh dunia manu la niyam ase. Sob toh A to Z perfect hua toh kun bi nai. Kile hoile manu la toh ekta nohoile ekta toh komti thake. Etu toh niyam ase. Apni khan bi hodai etu he comments na di thakibi. Apni bhal nohoa pra etu comments ena di thaka ase koina moi bi etu koi di ase. Kile hoile bhal manu khan toh etu khan toh bhabna nokuri thaki, galti hua toh niyam ase koina etu he chari di na. Toh etu video end kuri dibo de. Toh ahibole la YouTuber khan ke bi ajikali bishi khuli na ase, moi pra shuru kuri na. Toh ahibole la YouTuber khan ke bi, aro YouTube khuli na, chutu mutu khan YouTuber khan bishi ase na, YouTube khuli na. Toh tahan ke bi eku message dibole ase na? Ase, last te etu koi dibo. YouTube la journey toh koa nishina bishi enjoy ase, bishi khushi ase. Hoile bi dunia la niyam ase, nijor la dream, nijor la kam karne focus kura pra toh dukh napai na toh eku bi success nohoi. Etu karne dukh toh pai, aro bishi mon dukh din bi ahe. Ena ase. Hoile bi mon dangor ekta rakhi na nijor etu thik khetabo. Moi bi etu last tak kuribo koina mon dangor hoise koile toh khara hi kuribo lage, give up nohobo lage. Aro ene media ene nacholabi na, ene nacholabi. Ene media toh apni bottle, sapha bottle bhitor te kiba ekta dhali na apni duijon bottle uthai na sa nishina ase. Apni ke ena sai dunia pra. Ene moi jun kiba ekta bhal kam kurise koile, kiba ekta viral hobo la ekta video ahise koile, etu bi pat viral hoi jai. Aro kiba ekta galti kurise koile, apni media te aha manu hoise koile toh, apni toh 1 second te he apni jail te bi pahunchi jabo. Court te bi pahunchi jabo. Etu la ase. Etu karne hoshiar kuribi. Number one. Two te, etia YouTuber hoi kena thaka khan ke moi ekta kobole mon ase. Dangor bi hoi, chotu bi hoi, moi etu sob ke koi ase etu. Beginners khan ke nohoi, hoile bi sob ke koi ase. Apni kunba manu pra ekta video biya banai na upload kuri ase, nohole bi Naga manu ke challenge kuri ase, nohole bi etu kuri ase koile toh, etu apni etu views karne hi video nabanabi. Kunba manu koina hona nishina. Etu tai ena koa toh thik nai, etu Naga manu ke ena koi ase tai, etu thik nai, tai ke ena koi. Etu pra eku nohobo. Apni action. Apni community karne, nijor laga tribe karne, nijor laga state karne apni khara kuribo koile toh action logote kam kore. Aro video bi banai kena apni action bi ahibi. Hoile bi apni etu tai ena kuri ase, ena kuri ase, views pabo karne etu viral, kuntu viral jai ase, etu la video he upload kuribole mon hoi na, ene ene kuribi. Apni video trending cholai, trending hoi ase, kunba kiba video nohole bi photo ki ki ena hoina tai ena ke blame kuri ase, tai ena comment kuri ase, etu screenshot viral kuribo. Nohole bi kun kun ke kunba warning di ase, etu khan nakuribi. Apni etu kuri ase koile, apni asol nijor la jaga karne fight kuribo koile, apni action pra, apni la takot pra, apni khara kurina, with action kuribi. Hoilebi apni views karne video viral kuribo, manu comment sabo, etu nokuribi. Etu kobole mon jai ase, etu ase. Aro beginners khan toh ene apni khuli na rakhi dibo, ene nakuribi. Hoilebi full time dibole mon ase koile he YouTube te, nohoilebi Facebook te, Insta te ene ahibi. Aro sob toh chai, sob toh kuri hoilebi success toh kunba manu he hoi. Etu karne nijor bi etu success kunba manu he hoi koa laga toh apni nahobo laga kotha nohoi. Apni hobole ase, etu ase, apni kunba manu koa toh apni ase. Matlab, apni hosa la mon sob lagai na apni naponcha tak khete ase koile apni toh paribo, aro apni toh ponchibo. Etu ke koi, kunba manu he paribo koa toh. Etu karne etu koi di ase, takat pra, hope pra, aro nijor ke morom kurina, nijor ki kuri ase tate focus kurina, etu nijor la kam te morom kurina, respect kurina, last tak kuribi koina, YouTubers khan, eta junior kina kiman ase etu apni ke koi di ase. Aro Lambu, pahora la khushi na. Moi bi jani bole mon hoa, aro viewers khan bi bishi bhag jani bole mon hoi thakibo. Apni funny ekla nohoi na, emotional dialogue khan mari thaki na. Ekbar bi hosa la bi emotional hoi na na, ene apni manu ke sai na ena hobo pare koina dunia te sai na ena video ena bana la ase, etu ekbar koi dio. Hoi, etu toh hoi, bishi ekta moi la hisab te koise koile toh, mane, ekdom hotel te right thakise. Etu asol moi maiki logote break up hoina moi ena hurt hoise, ena dukh paise, ena toh moi experience toh hwa nai. Break up bi hoise, ki ki hoise na, dunia manu ase. Hoile bi ekdam tai etu koi dise, moi toh ekdam regret khai na kandibo, etu toh moi etu toh face toh kura nai. Hoile bi as a content creator, nijor moi ki kuri ase, kuri ase. Toh school ja time te gana bi hika nishina. Aro gana te, gana kuribole jai kena Isor la kotha bi huna nishina, kotha kotha. Ene moi content creator ase, vlogging he birai na, nohoile bi funny he kuribo nohoi. Toh sob toh entertainment ase. Etu karne moi sob ke entertain kure. Aro ena emotional khan, break up laga alag alag toh moi memes khan alag alag reels khan sa time te tate manu memes khan ulai na thake, aro text khan ena la emotional la khan bi upload kurina thake, Insta te, Facebook te. Etu khan sai na bi moi copy kurina bi banai. Aro moi nijor para manu la situation sai na, buji na, etu ena banabo koina etu bi banai de. Toh moi kiman bhal banai ase, etu viral hobole, kuntu toh viral hobo, etu ke focus kura para, funny hoile bi, emotional hoile bi, moi ene banai de. Etu ase. Apni khan bi jani loise, moi bi jani loise. Etia Lambu kandi thaka toh hosa nohoi. Eni sai nai, kiba kuri ase. Toh moikhan sob jani loise. Bishi khushi paise. Aro Lambu bi ena time dia karne bishi khushi pai ase. Toh moi la viewers khan ke ki kole ase. Toh apni bishi bhag jani toh apni koi. Toh guys, etia eman tate moi video end up kuri di ase. Koa nishina moi bishi hope kuri ase, moi alag alag logote ena bohi na. Tai toh etia first time ase hoile bi eman fluent ase, kotha kole eman smart ase. Aro hope kuri ase tai bi apni khan para modot kurina ekta bhal vlogger karne, bhal YouTuber karne apni khan banai dibo koina. Moikhan mehnat kurina, moikhan bohi thakina etu para moikhan hobole nohoi. Hoile bi apni khan para support dikhile, apni khan subscriber uthai dise koile, etu para interest hoina he ekta entertainer manu hoi jala ase. Etu karne apni khan birthday ke kiman jon moi la side para sai ase, first time sai ase koile toh Lambu Naga side para notun subscribers bishi ani dibi. Aro hope kuri ase, aro bishi khushi pai ase, aro bishi believe kuri ase ki apni khan moi kuntu jaga te, kuntu kun logote video banai ase koile bi moi la side para subscribers bishi aha dikhi na, aro manu khan bi apni la side para bishi ahise de koina manu ena koa toh bishi khushi pai. Aro apni khan ke bishi khushi pai ase, respect kuri ase. Toh aji bi same, tai ke bi ena, tai la channel te bi moi la supporters khan notun ani dibi de koina khushi pa la kotha etu janai di ase. Hoi, emani ase. Acha, so guys, yate end kuro moi jun. So thank you so much, Lambu, log kura karne. Ina ekjun ekjun ke time dia karne bishi thanks. Ahibole la time te bi banai thakibo. To iman te end up kuribo. Aro Lambu ke bi support kuri thakibi. Apni khan para kiman support kurina ahi ase, apni khan ke bi bishi thanks. Aro support nokurina thaka khan bi tai ke support kuri dibi koina etu koi di ase. Thank you so much. Bye. Bye.